Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, January ha pa 31 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 8 maˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi leh co co taiˍ taiˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Maˇ peˍ maˇ pa k'ai. Miˬguiˬ chi lehˬ, change tehꞈ k'oˆ ve, peˍ ve pa ve cawˬ htaˇ hehꞈ, yeˬ chehˇ leh uiˍ la tuˬ ve miˬguiˬ teˇ peˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi miˬguiˬ chi k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ peˍ k'ai pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, maˇ shuˍ daꞈ-aw le. Yaˇ ehˉ htaˇ teˇ ceuˬ, yaˇ nehˬ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, mawˇ la k'o teˇ ceuˬ, chi hk'e hpehꞈ k'ai ve g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, miˬguiˬ chi cawˬ e ve lehˉ neˬ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo keuˆ la ve baˬ naˆ bon tcuhˉ peuˬ lo chehˇ htaˇ, baˬ naˆ ve bon yehˬ lonˉ uiˍ jaˇ ce, yehˬ hkuiˉ dawˬ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve ce, awˬ jaˇ lo cawˬ ve miˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ mvuh jaˇ ve ce k'oˆ leh, oˇ hk'e te nyi mawˬ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpaˆ daꞈ ve 20, 30 hk'awꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ e htaˇ, oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ law yaˇ-oˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ chi cawˬ e ve lehˉ-oˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ-oˬ le. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ peˍ k'ai pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ peˍ pa ve hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ peˍ pa puiˉ k'o, maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa ve htaꞈ hk'a hawehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, aˉ poꞈ lehˬ lehˬ g'a veuꞈ ve yoˬ. Laꞈ dawˇ g'a tcuhˉ ve yoˬ. Naˍ paw g'a hoˆ ve yoˬ. Lehˬ g'a te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ g'uˇ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, aˉ poꞈ lehˬ veuꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ, g'a k'ehˆ baˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nehˆ ve htaꞈ pa taw leh mvuhˇ yeˬ maˇ nehˆ tuˬ g'a te ve yoˬ. Pa k'ai ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ htaˇ, chaw yaˇ chi a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve. Oˇ hk'e te a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon co zuhˬ tuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ ha nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo, caꞈ mvuhˇ guiˬ hk'e le ve, caꞈ hkehˍ hk'e le ve, dinosaur k'oˆ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ jaw tuˬ yoˬ. Awˬ ha hk'aw g'a mawˬ ve awˬ tehˬ maˇ cawˬ ve mehˍ oˇ ve teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ ha hk'aw tawˆ la chehˇ a htoꞈ ma pa taw le, maˇ cawˬ a taˍ ve miˬguiˬ chi pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ co e peuˬ teˇ co e maˇ shuˍ daꞈ ve, chi hk'e te pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa k'ai ve hk'a shuˍ ehˍ hk'a hawehˬ te leh, yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ puiˉ ve pa taw, awˬ ceuˬ mehˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peˍ laˬ pa laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ le, chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ, vaˇ hpiˇ yehˬ, suhˆ baˇ yehˬ, suhˆ hpiˇ yehˬ le, miˬ chaˇ yehˬ, jeꞈ yehˬ te leh hk'aw yaꞈ nyi awˬ k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˬ ve hk'e le, peˍ ve pa ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ pa laˬ ve, veuꞈ ve k'aˆ ve kaꞈ a shuˍ htaˇ veuꞈ ve k'o chi hk'e yoˬ. Shaˍ laˇ miˬ te a leh g'oꞈ hkeh gaˬ a leh g'oꞈ hkeh te a leh hpa chiˇ a leh awˬ g'uiˬ haw pfuhˍ a leh tawˉ veuꞈ daꞈ ve te yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw yaˇ te taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'ehꞈ mvuh ve awˬ hk'aw lo veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˉ veuꞈ la ve le. Hkehˉ caˇ htaˇ veuꞈ tuˬ ve, caˬ suhˉ caˇ htaˇ veuꞈ tuˬ ve, bon yehˬ k'ai htaˇ veuꞈ tuˬ ve, hk'awꞈ caˇ htaˇ veuꞈ tuˬ ve, awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve, yehˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ a shuˍ htaˇ hk'e le kaˇ suhˆ htawˆ a leh suhˆ hkehˇ maˇ heˆ, kanˉ hoˆ maˇ heˆ-oˬ le. Awˬ ceuˬ g'aꞈ yaꞈ nyi chaw yaˇ te tawˆ a ve hk'a shuˍ haˉ hkehˇ teˇ hpaˍ, mehˆ g'uiˇ hkehˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve yehˇ la ve k'oˆ ve chaw pa k'ai chehˇ ve, pa k'ai ve pa taw chaw ceuˬ chi uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peu maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ pa k'ai htaˇ uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ pa ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ meuˇ meuˇ g'a uiˍ la ve lo, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ te leh yaˇ nehˬ te leh chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ uiˍ la heh la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ taˍ yonˍ htaˇ leh yaˇ ehˉ hk'e le yoˬ. Chi pa taw, bon hkawˇ kaꞈ cuˇ g'uiˬ ceh g'a dawˬ ve naˉ, cuˇ g'uiˬ ceh dawˬ ve k'oˆ ve, cuˇ g'uiˬ ceh dawˬ ve k'oˆ hk'e le bon hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh henˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ hpuˇ ve mawˬ ve jawˬ ve htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te jawˬ k'awꞈ te shawˉ ve pa taw, uiˍ la heh la htaˇ hk'a peu-eˬ hpeuˬ la pehˍ la ve, shu hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ maˇ yonˍ, shu hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ maˇ na-o. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o a lo ngaˬ pa cheuˬ jaˇ, ngaˬ pa cheuˬ jaˇ tiˉ k'oˆ ve ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ uiˍ la htaˇ, oˇ ngaˬ pa chi awˬ co-e maˇ heˆ-oˬ law, awˬ co-e awˬ hk'ehꞈ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ law k'oˆ ve chi k'awꞈ hpehꞈ la ve, oˇ laˇ ve shiˍ ve puiˉ ve teˇ hpaˍ chi uiˍ la mvuh la chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. Uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon peˬ k'ai pa k'ai ve teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, g'a peˬ g'a pa tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ g'a peˬ maˇ g'a pa ve cawˬ ve, chaw ceuˬ maˇ g'a pa, chaw ceuˬ veuꞈ k'aˇ maˇ g'a pa, chaw ceuˬ ve awˬ liˇ pa maˇ hpehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, co ha hpawˇ lo kaꞈ a htoꞈ ma cawˬ la le. le, maˇ g'a pa ve awˬ ceuˬ, maˇ pa k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve maˇ pa k'ai ve awˬ bon aꞈ pa taw ngaˬ hui chi pa k'ai kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve, oˇ ve lehˬ a shu le Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Peˬ ve pa ve maˇ cawˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ peˬ maˇ pa k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve maˇ peˬ maˇ pa. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh, venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi maˇ peˬ maˇ pa. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve awˬ lawn teˇ Yoˇhanˬ liꞈ awˇ teˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ leh ngaˬ hui haꞈ ve, ngaˬ hui awˉ lawˉ haꞈ k'o ngaˬ hui haꞈ ve chi pa k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ hpaˆ daꞈ e ve, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ baˬ daꞈ e ve, haꞈ daꞈ ve leh heuˆ daꞈ ve kaꞈ baˬ daꞈ e ve, haꞈ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ kaꞈ hpaˆ daꞈ e ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, pa k'ai ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi maˇ pa le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Chiˇ mvuh liꞈ 136 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ pa ve chi yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ ha k'aˉ ve kaꞈ maˇ pa le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui ve maˇ biˇ lawꞈ ve hk'a peu-eˬ yawˇ ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29, ka nehˉ 10, 14 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a te ve suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ lehˬ, nawˬ hui awˬ pon kanˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve, nawˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ e laˇ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ ha k'aˉ jaˇ ve shu mvuhˇmiˬ shu miˬ lo awˬ ceˬ te chehˇ ve, yaꞈ pa taw awˬ ceˬ maˇ te chehˇ tcuh laˇ-oˬ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ leh, laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te tcuh laˇ tuˬ, mvuhˇmiˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ lo nawˬ k'awꞈ k'awꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, G'uiˬsha ve venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve k'oˆ ve chaw, maˇ peˬ maˇ pa. Yaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ laˇ ve pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ laˇ pa taw naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na e la ve naˉ. Yaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'oˆ ha k'aˉ ve chi maˇ pa mehˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve kaꞈ maˇ pa k'oˆ ve teˇ maˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'o, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ ve aꞈ tiˉ k'o, venˇbaˆ maˇ hpehˇ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ maˇ g'a k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve, maˇ daꞈ ve tehꞈ maˇ shiˍ ve te chehˇ ve chaw ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ tehꞈ shiˍ ve ngaˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ k'o, lawˬ hkawˉ ve chaw a shu aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve. Chaw G'uiˬsha chaw ngaˬ hui lawˬ hkawˉ k'o hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ chaw chaw hkawˉ daꞈ k'o ngaˬ hui g'a hpehˇ piˇ ve k'o, a ciˉ ha k'aˉ laˇ sheˍ, a ciˉ ponˬ laˇ sheˍ, hkawˉ laˇ ve yoˬ le. Mawˇ jeˬ aꞈ yuˬ k'ai laˇ, a shaꞈ taˇ tiˇ pehˍ laˇ k'oˆ leh hkawˉ laˇ ve yoˬ k'o, hkawˉ haˉ kaꞈ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Co co a shaꞈ maˇ teꞈ tcuh, G'uiˬsha yuˬ baˬ ve yoˬ. Chi pa taw hkawˉ laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˉ k'o G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ k'o G'uiˬsha hpehˇ laˇ chehˇ ve. Daˍviˆ lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la leh lawˬ hkawˉ leh awˬ pa venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, jawˇmawˇ Maˍnaˍsheˍ haiˬ jaˇ ve kaꞈ lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, chaw laꞈ ka hk'oˆ ve chaw hk'aw lonˉ suh la paˇ neˇ-oˬ ve kaꞈ lehˬ, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve chaw awˬ pon k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ peˬ maˇ pa. Awˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ huˉ yeˬ tcuh leh awˬ bon naꞈ piˇ ve kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa. Haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a shuˍ hpehꞈ tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka nehˉ 24 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ ve hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw a shaꞈ teꞈ kuiˬ yeˬ tuˬ ve chi maˇ peˬ maˇ pa. Bon maˍ 128 teˇ leh nyiˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa. Bon maˍ 28 awˬ hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa k'ai. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ pa sheˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ k'o ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 14:14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve maˇ pa. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ tuˬ loˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 hkawꞈ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ bon yehˬ hpeꞈ lo lawˬ caˇ chehˇ ve hkui k'awꞈ paˍ k'oˆ piˇ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw tu g'awˬ tu piˇ htaˇ tu la ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ peˬ maˇ pa sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'a dehꞈ chehˇ leh bon lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e le awˬ leh meuˇ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ jaˇ ve mehˆ k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ka tiꞈ maˇ peˬ maˇ pa. Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a vuiˬ g'a deh tuˬ ve loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ peˍ maˇ pa yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ ve ka tiꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 2 maˬ k'o, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ ve k'o, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ pa sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve ka tiꞈ chi kaꞈ maˇ pa. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ, yesterday, today, forever, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa hk'a shuˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui cawˬ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, a shaꞈ teꞈ htaˇ tiˉ k'o, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e awˬ tcuhˉ yaˇ peˍ ve pa ve hk'e pa k'ai kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ pa le. Hk'a peu-eˬ lehˬ pa k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ co co taiˍ taiˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ pa ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui pa ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve maˇ pa ve awˬ bon awˬ hawˉ lo uiˍ la ve aꞈ pa ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˇ peˍ maˇ pa ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ meuˇ meuˇ peˍ leh pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, co ha yaꞈ k'aw toˇ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo peˍ ve pa leh uiˍ la daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, pawehˇ teˇ hpaˍ, hk'awꞈ caˇ pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, maˇ yaꞈ maˇ hpiˆ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ cawˬ ve hk'aw, teˇ nyi ma kanˉ hk'a dehꞈ te peuˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ pon tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a pfuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ pon hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ naˇ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw ve nyi ma taˍ ve leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon teˇ kaˬ le lo k'ai leh bon hkawˇ awˬ yawˇ ca sheˍ loˬ. Nawˬ sheˍ ve hk'e g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ yawˇ ca sheˍ loˬ. Ca g'euꞈ jawˇ ve shawˉ hpoˆ yaˇ gaˬ peuˬ, ca g'euꞈ jawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca sheˍ hpfuhˆ pawehˇ leh awˬ shiˍ ca tuˬ yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ lo k'awꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ hk'a gaˬ sheˍ loˬ. Teˇ kaˬ le teˇ yanˇ le k'ai leh sheˍ loˬ. Nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ca g'euꞈ jawˇ ve shawˉ hpoˆ yaˇ gaˬ peuˬ, ca g'euꞈ jawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca sheˍ hpfuhˆ pawehˇ leh awˬ shiˍ ca tuˬ yoˬ. TV heh hk'aw lo nawˬ leh awˬ yaˇ shehˍ hpaˇ leh g'uiˬ jawˬ paˇ yoˬ. G'uiˬsha ve TV heh hk'aw lo ca mehˍ laˇ leh g'uiˬ jawˬ tuˬ awˬ yanˇ htawˇ gaˇ peuˬ. Ca g'uiˬ jawˬ leh shaw hpoˆ yaˇ gaˇ peuˬ. Ca g'uiˬ jawˬ ve kanˉ htaˇ te peuˬ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca shiˍ hpfuhˆ k'ai leh awˬ shiˍ ca